Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ ku tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ hpfuhˇ taˇ ce piˇ. Kanˉ henˇ ve teˇ naˇ teˇ maˬ te kuiˬ lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve poˆ tehˉ awˬ hk'aw lo hpu guˉ pi htaꞈ yuˬ tawˆ leh, hpu guˉ pi awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬlaˍ 20 ve teˇ k'uˉ yuˬ tawˆ la ve, Nawˬ hui hpu 20 ve chi a shu teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ leh na nyi piˇ htaˇ, kanˉ henˇ kuiˬ lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ nyiˇ ha g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ k'oˆ leh, hpu chi ve aꞈ yawˇ chi k'awꞈ laꞈ sheh teˇ hk'e te tsuhˆ tiˍ leh yeꞈ cehꞈ piˇ a ve ceˇ. Cuˉ koˆ k'ai tuˬ naˉ hk'e te tsuhˆ tiˍ piˇ leh, hpu yaꞈ sheh hpu awˬ hteˇ ve teˇ hk'aw cuˉ koˆ k'ai. A shu heuˆ a shaˍ le k'oˆ ve chi ve 20 ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui heuˆ ve yoˬ, ngaˬ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ hkui laˇ sheˍ k'awꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ yawˇ chi yeꞈ cehꞈ ve aꞈ htawˇ g'uˇ hk'e le cuˉ koˆ k'ai ve, teˇ pawˆ miˬ chaˇ k'awꞈ k'ai leh hkui sheh k'awꞈ naˆ hpehˇ ve ceˇ. A shu heuˆ a shaˍ le k'awꞈ k'oˆ na piˇ ve, Ngaˬ hui heuˆ a, ngaˬ hui a k'oˆ ceˇ. Kanˉ te naˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi a htoꞈ ma te chi ve aꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ iˉ kaˆ nehˆ kuiˬ lo k'awꞈ baˬ ce sheˍ ve, k'awꞈ baˬ ce leh k'awꞈ yuˬ tawˆ leh chi ve a shu heuˆ a le k'oˆ ve, kanˉ henˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ heuˆ a k'oˆ ve ceˇ. A htoꞈ ma pa taw heuˆ gaˇ le nawˬ hui meh k'oˆ ve, nawˬ yeꞈ cehꞈ a maˇ k'oˆ, naˆ hpehˇ a maˇ k'oˆ, jeꞈ nehˆ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw tiˆ nehˆ a kaꞈ, 20 ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ dawˬlaˍ 20 k'oˆ ve chi awˬ 20 hpfuhˇ a ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ ce k'ai maˇ yawˇ k'ai. Oˇ ve pa taw heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, le yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ naˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu yeꞈ cehꞈ laˇ ve, shu naˆ nehˆ laˇ ve, shu g'awˆ baˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ taˇ ce piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi a htoꞈ ma ve le, hk'aˬ hk'e le ve le, ngaˬ hui meh a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, k'o ngaˬ hui chi a shu le? G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ a ve, chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon a shu te ve le? Ngaˬ hui te ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo g'a nyi, awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ nawˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1, 4, 5 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve pa taw ngaˬ hui ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le? G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve G'uiˬsha ve paw hkuˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ a k'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ a htaˇ ngaˬ hui chehˇ a ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ canˇ leh, g'aˇ hteꞈ te luˬ leh, g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh 20 ve, hpu 20 ve, dawˬ laˬ 20 ve chi ve lehˬ, yeꞈ cehˬ a maˇ k'oˆ, naˆ nehˆ a maˇ k'oˆ, g'awˆ baˬ a maˇ k'oˆ, hk'aw gaˬ kaꞈ yawˇ 20 ve awˬ hpfuhˇ maˇ ce tcuh le. 20 ve chaw yeꞈ cehˬ piˇ a leh, naˆ nehˆ piˇ a leh, teˇ chehˇ maˇ hpehꞈ k'ai. 20 yawˇ 20 k'o 20 hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hpfuhˇ chi ve chi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ce k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ ce tcuh le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a ce tuˬ awˬ pon, hk'aw gaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ pa awˬ e geh maˇ g'a chehˇ-oˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu yehˬ hk'aw awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve, awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a na, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a te ve g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a k'oˆ kaꞈ, Yoˇsehꞈ lehˬ Poˇtiˇhpaˍ k'oˆ hkawˇ, Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve k'oˆ hkawˇ hk'a peu-eˬ g'a na ve awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shehˍ ma Poˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, yawˇ geh lo ca zuhꞈ la tuˬ, yawˇ geh lo chehˇ la tuˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ g'a na ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ a htoꞈ ma dawˇ taˍ le, yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ awˬ hk'aˇ leh chi hk'e te tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ leh daꞈ jaˇ ve zuhꞈ maˆ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve k'o, ngaˬ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw te ve chi ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ ma k'oˆ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, htawnˍ hk'aw keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve kanˉ chi htaꞈ maˇ te. Yawˇ ve awˬ hpfuhˇ a ciˉ kaꞈ maˇ ce k'ai. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi ve a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chi hk'e g'a hpuˇ ve laˇ k'o maˇ heˆ, laiˉ g'aˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve Saˍsonˍ chi awˬ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, paw la kaꞈ taˍ ve g'oˇ peˬ hk'aw nawꞈ la ve, oˉ k'oˍ mvuh chi a nuˇ maˇ hpehꞈ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htawˇ maˇ g'a caˇ ve, awˬ suh kuˇ aꞈ maˇ g'a htawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Naˍzaˍriˆ k'oˆ ve. Yaˇ pa taw yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Saˍsonˍ lehˬ yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ maˇ ve, heuˆ a k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e awˬ hk'aw leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw taˇ heuˆ, a shu yawˇ chaw ceuˬ ceh nyi leh heuˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve, awˬ leh meuˇ k'o Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ taˍ ve, g'a luˬ k'ai taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ leuˆ ve chi pa taw yawˇ ce k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'awˇ shawꞈ leh k'awˇ peˍ hk'e mvuh ve, hkawꞈ shawꞈ cawˬ leh k'awˇ peˍ hk'e mvuh ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve Daˍviˆ lehˬ, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve Baˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ te k'ai leh, ngaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha nyi g'aꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˆ leh ce k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a luˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ leh ce tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve tanˇ pyawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve, shaˍ caˇ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, tanˇ pyawˬ te ve, le hawˉ hk'aˆ laiˉ g'aˇ geh chehˇ ve, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ geh awˬ chawˇ te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh hpu shi ca ve paw sha ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hpu shi cawˬ laˇ k'o, teˇ hpaˍ chaw beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˇ ce tcuh ngaˬ hui awˬ chi hk'e te tuˬ ve chaw laˇ. A shu yawˇ awˬ to aꞈ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ leh tzuhˬ dawˬ leh shaˍ caˇ leh taˇ pyawˬ te tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ ngaˬ hui ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˇ ve 6, 19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ca ha lehˬ chehˇ ve le. Nawˬ ve nawˬ mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ k'o, G'uiˬsha dawˆ laˇ k'o nawˬ maˇ kawˆ laˇ. Te maˇ hpehꞈ te maˇ na. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, a ciˉ kaꞈ taˇ ce tcuh, maˇ chehˇ cawˇ kuiˬ lo g'a gaˬ e puiˉ k'o kaꞈ maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ maˇ ce tcuh tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ maˇ ce tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve, suh caˍ naˍ caˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, Nawˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha kaꞈ nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ lonˉ, chi shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Chi pa taw, yawˇ hui aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ le, Daˍriˆ ve awˬ meh a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh a kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ piˇ a kaꞈ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve teˇ nyi le bon lawˬ ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ ce tcuh ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh law hk'a tiꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ, oˇ hk'e te k'o, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ nawˬ hui htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, shiˍ uˉ tcuhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a shonˇ lawꞈ lawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ ce tcuh k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a chiˇ baˬ taˉ tuˬ awˬ pon hk'aw gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˬ, shu maˇ shiˍ, shu maˇ jawˬ, maˇ paw sha, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ haꞈ g'awˇ leh, awˬ ceˬ k'awꞈ lo chiˇ baˬ laˇ ve hk'e le ve g'a hkanˍ ve kaꞈ, nyi ma taˇ e leh nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, hpu 20 ve k'oˆ ve chi, poˆ tehˉ hk'aw doˆ a kaꞈ 20 hpfuhˇ a ve yoˬ. Miˬ chaˇ hk'oˆ awˬ naˆ nehꞈ piˇ kaꞈ 20 hpfuhˇ a ve yoˬ. Oˇ shu maˇ mawˬ k'awꞈ ca ce mehˉ a kaꞈ 20 ve awˬ hpfuhˇ a, nyiˇ hk'aw gaˬ kaꞈ 20 dawˬ laˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ hpfuhˇ yawˇ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ a ve k'oˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, ngaˇ leh suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Neˍmaˬ maꞈ poˍ lonˉ a, hkeꞈ tuˬ a naˍ keuˉ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai tcuh leh G'uiˬsha ve tcuh chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai k'o, a naˍ chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve shu ciˍ g'a hpehꞈ ve pa taw leh a, shu hawˉ chehˇ a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te hpeh k'ai leh yawˇ awˬ ceˬ te tcuh laˇ ve yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma Neˍmaˬ leh awˬ hpawˇ miˇ ma hkeu cawˇ ve yoˬ, deˇ cawˇ ve yoˬ, hkeꞈ tuˬ keuˉ ve kaꞈ cawˇ a ve yoˬ, hpehꞈ suh cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ca hpeh la ve, ngaˬ kaꞈ awˬ ceˬ te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve naˉ, g'a hkanˍ ve chaw yoˬ law yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve chaw, g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ hkeꞈ tuˬ a naˍ gu na-e g'a ve awˬ lawn hto piˇ leh Neˍmaˬ kaꞈ a naˍ na-e taˉ ve g'a mawˬ ve. Hk'e te yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'aoꞈ k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, vuiˬ caˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ veu laˇ ve yoˬ. A shu le aˬ htoꞈ ma meh ve le, yaˇ paˍ chi a shu shiˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve awˬ meh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ yuˬ tawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh maˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ, hk'aoˍ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ chaw yaˇ chi yaˇ miˇ ma k'o mehˆ hpfuhˇ aꞈ teˇ nyi ve le, mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le, naˍ hk'awˇ mehˆ k'uˉ mvuh hk'aˬ hk'e te te ve le, oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ hk'e te cawˬ ve, yawˇ meuˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ hkiˉ shawˍ ve, maˇ awˬ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ teˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ daꞈ tuˬ k'o, chaw mehˆ hpfuhˇ a tiˉ cawˬ ve laˇ. Yawˇ ve mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ oˇ peˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh le, yawˇ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ aˉ k'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ. Yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tzuhˇ piˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ yoˬ. Le, tzuhˇ maˇ tzuhˇ kaˍ ve chaw, aˉ k'aꞈ maˇ yehˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ chaw ca daꞈ maˇ g'a naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw shu mawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ pon ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ, a shu yawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a nyi hk'aˇ suh leh, awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ laꞈ sheh hpehꞈ tcuh laˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hkui sheh hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ le k'o, lawˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve chi ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, haˉ pui htawˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi teˇ nyi haˉ hpawˇ cawˬ ve haˉ pui htaꞈ htawˆ htawˆ leh haˉ pui ceh htawˆ hawˇ caˇ ve, shoˍ juˇ kaꞈ leh htaꞈ tuˬ kaꞈ leh hk'e ceh htawˆ leh dawˆ leh hawˇ caˇ chehˇ ve. Yawˇ chi hk'e te haˉ pui htawˆ kuiˬ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ shiˍ leh te toˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, po htoˇ ve sha hteˇ lonˉ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma pyawˬ hehˉ, hk'aˬ ma daꞈ hehˉ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ha htaˇ, yawˇ chi teˇ pawˆ teˇ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve ce haˉ pui htawˆ paˍ ce. Sha hteˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ leh, sha hteˇ lonˉ hpehꞈ leh k'awꞈ te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ chi lehˬ shu taˆ toˇ a ve naˉ, shu laꞈ k'aˉ hk'oˆ sheh awˇ g'aˇ te taˆ toˇ a ve, k'oꞈ ehˉ te leh taˆ toˇ piˇ a ve, ciˇ toˇ ve k'awꞈ ve, oˇ htaˇ teˇ co cawˬ yaꞈ nyi hk'e le kaˇ cawˬ meh leh, le caꞈ poˍ cawˬ meh leh, chaw hk'a te taˆ toˇ a ve, ve k'awꞈ ve lehˬ te toˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, po htoˇ sha hteˇ lonˉ chi awˬ hponˇ lo ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ hehˉ dawˇ ve. Yawˇ hk'e dawˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve ce. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ leh k'awꞈ te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu taˆ toˇ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, mvuhˇ cha chiˆ ve suh la yoˬ. Chi pa taw a lo awˬ g'aˇ hk'a ceh uiˍ ve, mvuhˇ nyi hpehꞈ k'o ngaˬ hk'aˬ ma daꞈ le naˍ taˍ yawˇ dawˇ ha htaˇ, teˇ pawˆ mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve ce. Mvuhˇ nyi hpehꞈ leh awˬ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve haw ve chiˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ ba piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ deˍ lonˉ chi laˬ leh tawˍ ha laˇ k'o, yawˇ ve awˬ g'euˆ chi awˬ htanˍ sheˍ ve naˉ, awˬ hawˉ maˇ ce-o ce. Moˍ deˍ aꞈ maˇ g'a ce mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ kaꞈ. Chi pa taw, a po htoˇ moˍ deˍ chi hk'e ceh awˬ g'aˇ uiˍ ve moˍ deˍ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma naˍ hk'aˬ ma daꞈ naˍ k'awꞈ dawˇ ha leh teˇ pawˆ moˍ deˍ k'awꞈ hpehꞈ ve, moˍ deˍ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ caw toˇ g'a ve teˇ yanˇ yawˇ ve awˬ hawˉ chaw gawˬ ehˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw teˇ kaꞈ teˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ haw meuˆ laˇ k'o hk'awꞈ meuˆ laˇ k'o hk'awꞈ hpaw e laˇ ve ce. Oˇ htoˇ mvuhˇ haw chi hk'e ceh ceh kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ mvuhˇ haw hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ naˍ naˍ dawˇ leh teˇ pawˆ mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ ve ce. Mvuhˇ haw hpehꞈ leh chaw kaꞈ oˇ kaꞈ meuˆ toˇ ve jeˬ du jeˬ du te meuˆ baˬ toˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ haˉ hpawˇ teˇ maˬ mawˬ leh meuˆ zuhˆ meuˆ piˇ haˉ hpawˇ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te ce. Po htoˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve haˉ hpawˇ law ngaˬ haˉ hpawˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ naˍ naˍ dawˇ chehˇ htaˇ, haˉ hpawˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Haˉ hpawˇ lonˉ hpehꞈ teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ haw kaꞈ maˇ kawˆ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ kawˆ, mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ kawˆ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hawˉ lo hk'e leuˆ hk'e leuˆ teuˆ leuˆ teuˆ leuˆ te htawˆ ve hkawˇ g'a kaˇ leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi sho juˇ teˇ maˬ yuˬ leh htaˇ to yuˬ leh haˉ hpawˇ htawˆ chehˇ lo ce. Po htoˇ ve ngaˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hkui gaˬ k'o hk'ehꞈ yoˬ. Teˇ peuˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ dawˆ hk'ehꞈ laˇ po htoˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ law po htoˇ chaw yaˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ naˍ yawˇ k'awꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ yawˇ chi chaw yaˇ hpehꞈ leh haˉ hpawˇ kuiˉ puiˍ lo sho juˇ yuˬ leh haˉ pui htawˆ chehˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve hk'aˬ ma hpehꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ k'ai g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hpehꞈ ve lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'o chaw awˬ hpfuhˇ ca taˆ chiˇ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ mehˍ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve paw hkuˇ ngaˬ hui hpehꞈ-a ve a pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ laˇ caˇ beˬ ve lo peꞈ ve tcuhˇ ve tanˇ pyawˬ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ ce k'ai tuˬ te leh nyiˉ leh baˆ leh fawˉ leh poˬ maiˍ leh ciˍ yanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ taˇ ce tcuh, hk'aoˍ gaˬ-oˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e chehˇ-a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ aˬ miˍ yuˬ law k'o, awˬ g'euˆ g'a paw piˇ ve k'o hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu aꞈ hto piˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh, ha pehˇ uiˍ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve leh nawˬ haꞈ laˇ pehˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ ve awˬ yanˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'euˆ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ-e tuˬ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a nawˇ la ve a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ maˇ ce k'ai leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ han, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han maˇ g'a ce k'ai maˇ g'a yawˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ kaꞈ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve teˇ hpaˍ g'a uiˍ leh chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, henˇ leh jawˬ leh shawˉ leh shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, beˬ ve lawˇ ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve haiˬ ve meuˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e kanˉ te ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ ha cawˬ sha ve leh daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.